بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, хастам АллахӀан бу, رب العالمين, Ӏаламаш кхобуш, кхиош волу, رب العالمين, Ӏаламийн Дела волу. وصلى الله على نبينا محمد, АллахӀера салават хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, وصلى الله على نبينا محمد, АллахӀера къинхетам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, وعلى آله, цуьнан гергарчашна а, وصحبه, цуьнан асхьабашна а, ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين, къематде даллалц цо еана йолчу нийсонца нис мел веллачунна а, وبعد, цул тӀаьхьа. فهذا شرح الأربعين النووية, хӀара Арбаӏина ан-Навави олуш жайни шархь ду. И жайна للإمام يحيى ابن شرف ابن حسن ابن حسين النووي ду. Яхья ибн Шараф ибн Хьасан ибн Хьусайн ан-Навави цӀе йолуш волу имам ду и жайна. أجزل الله له المثوبة والمغفرة. أجزل боху, комаьрша боху ду. أجزل الله له المثوبة والمغفرة. АллахӀа комаьрша ял лойла цунна, гечдойла цунна. وكان هذا الشرح, хӀара шархь, في دروس, урокашкахь дина ду, дарсашкахь дина ду, ألقاها فضيلة الشيخ العلامة, гӀараваьллачу шайхо ешна йолу, елла йолу, шайх доктор Салихь ибн Фавзан ибн Абдиллахь ал-Фавзан ву. Цо елла йолу дурусашкахь дина ду хӀара шархь. غفر الله له, АллахӀа гечдойла цунна а, ولوالديه, цуьнан денанна а, ولجميع المسلمين, берриг бусулба нахана а. ХӀара дурусаш цо луш яра بعد الفجر, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, في جامع حماد السلامة, Хьаммад ас-Салама цӀе йолу маьждигехь, بحي الفيحاء بالرياض, Риядехь Файхьа олуш йолчу куьпехь. Риядехь Файхьа олуш йолчу куьпехь Хьаммад ас-Салама аьлла цӀе йолу маьждигехь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа луш яра цо хӀара дурусаш. ХӀара дурусаш цо луш йолу хан ابتداء дӀайолийна цо хӀорш من يوم الاثنين, оршот дийнан тӀера, الموافق ل19 من شهر شوال, шаввал беттан 19-гӀа денца догӀуш долу, عام 426 و1000, 1426-чу шарахь, من الهجرة النبوية المباركة, беркате хилла долу пайхамара хӀижрат дина рузманца аьлча. Рузма календарь ю. Яъни, вай вукху агӀор цунна гочдича, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долу беркате хӀижратан рузманца вай аьлча, 1426-гӀа шарахь, шаввал беттан 19-гӀа дийнахь, оршот де нисло иза, оцу дийнахь йолийна хӀара дурусаш. نسأل الله جل وعلا, АллахӀе доьху вай, أن ينفع به, цунах пайда бар, وأن يجزي صاحب المتن والشارح, матн гулйинчунна а, иштта цуьнан шархь динчунна а, خير الجزاء, диканиг бекхам бар а, إنه, баккъала а, и АллахӀ, سميع, хезаш ву, مجيب, жоп луш ву. Цул тӀаьхьа, بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الناشر, хӀара жайна зорбане а даьккхина, даржийначо йина йолу дешхьалхе. الحمد لله, хастам бу АллахӀана, الذي امتن على عباده, шен лайшна дика дина волу, بأن جعل في كل زمان فترة من الرسل, элчанаш баьхкина йолу массо а заман чохь, بقايا من أهل العلم, Ӏилман охӀлу латторца. АллахӀан хастам бу, цо шен лайшна дина долчу диканна. И дика хӀун ду? بأن جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم. Элчанаш бахка а баьхкина, уьш дӀабевлла йолчу заманашкахь цо Ӏелам нах, ахӀлул Ӏилм, Ӏилман охӀлу латтийна хилар ду. يدعون من ضل, тилар новкъа ваьлларг кхайкха а кхойкхуш, إلى الهدى, нийсоне. Иза ахӀлул Ӏилман сифаташ дуьйцуш ву-кх иза. ويصبرون منهم, على الأذى, цаьргара шайна хуьлуш йолчу бала халонна а собаре а хуьлуш. يحيون بكتاب الله الموتى, АллахӀан китабаца белларш денбеш. ويبصرون بنور الله, АллахӀан нуьрца кхетам луш, أهل العمى, бӀаьрзечарна. فكم من قتيل لإبليس, мел дукха бу-кх иблисо байинарш, قد أحيوه, тӀаккха оцу Ӏелам наха денбина. وكم من ضال تائه, мел дукха бу-кх ба байна а тилар новкъа бевлла, قد هدوه, цул тӀаьхьа цара нисбина. بذلوا دماءهم, цара дӀаделла шайн цӀийш а, وأموالهم, шайн даьхнеш а, دون هلكة العباد, Делан лайш хӀаллак ца хилийта, Делан лайш хӀаллакьхуьлуш новкъа ца бовлийта. فما أحسن أثرهم على الناس, мел хаза ю-кх цара нахалахь йитина лар. فما أحسن أثرهم على الناس, цара нахалахь йитина лар мел хаза ю-кх. وأقبح أثر الناس عليهم, наха царна тӀехь йитина йолу лар ма ирча а, ма вон ю-кх. ينفون, цара дацаре до, цара харц до, кенца до, بكتاب الله, АллахӀан жайнанца, تحريف الغالين, тӀехбевллачара дина гӀалате маьӀнаш а, وانتحال المبطلين, эрна багаеттачара бух боцуш дуьйцург а, وتأويل الجاهلين, жехӀилчу наха дина харц тидарш а. وصلى الله وسلم, АллахӀера салават а, салам а хуьлийла, وبارك, АллахӀа беркат а дойла, على نبينا محمد, вай пайхамарна Мухьаммадна а, وعلى آله, цуьнан гергарчашна а, وصحبه, цуьнан асхьабашна а, وسلم تسليما مزيدا, кхин а оцу тӀе дуккха а маршо а лойла цо. القائل, ша аьлла хилла волу элча ву иза: من سلك طريقا, нагахь цхьаъ новкъа ваьллехь, يطلب فيه علما, Ӏилма лохуш болу, سلك الله به طريقا, АллахӀа иза من طرق الجنة, ялсамане боьду некъашха цхьана новкъа воккхур ву. من سلك طريقا يطلب فيه علما, Ӏилма лохучу новкъа ваьлларг мила велахь, سلك الله به طريقا, АллахӀа иза новкъа воккхур ву, من طرق الجنة, ялсаманин некъашха. وإن الملائكة, баккъала а маликаша, لتضع أجنحتها, шайн тӀемаш дохку цунна тӀе, رضا لطالب العلم, и Ӏилма лоьхуш волчо деш долчунна дукха реза хуьлий. وإن العالم, баккъала а Ӏелам стагах дерг вай аьлча, ليستغفر له, цунна гечдар доьхуш ма ву, من في السماوات, стигалахь мел дерг а, ومن في الأرض, лаьтта тӀехь мел дерг а. والحيتان في جوف الماء, хин кийрахь долу, хӀорданашший кийрахь долу чӀерий цхьаьна. وإن فضل العالم على العابد, оцу Ӏелам стеган возаллех дерг аьлча, Ӏибадат дечун хьалха, كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن فضل العالم, баккъала а Ӏелам стеган возалла, على العابد, Далла Ӏибадат дечун хьалха, كفضل القمر ليلة البدر, буьззина хьакхеттачу буьйсина бутт сов хиларе тера ду, бутт боккха хиларе тера ду, бутт беза хиларе тера ду, бутт сирла хиларе тера ду, على سائر الكواكب, кхиболу седарчашла. وإن العلماء, баккъала а Ӏелам нах, ورثة الأنبياء, пайхамарий верасаш бу. وإن الأنبياء, баккъала а оцу пайхамараша, لم يورثوا دينارا ولا درهما, шайна тӀаьхьа я динар, я дирхӀам ирс дитина дац. وإنما ورثوا العلم, баккъала а цара шайна тӀаьхьа дитина долу ирс Ӏилма ду. فمن أخذه, гулдина и Ӏилма шена кхаьччарг мила велахь, أخذ بحظ وافر, цунна чӀогӀа доккха дакъа кхаьчна. أما بعد, цул тӀаьхьа, فإن نعم الله جل وعلا علينا, баккъала а АллахӀа вайна луш долу и ниӀматаш, كثيرة, дуккха а ду, ومتتابعة, хаддаза, саццаза, тӀетта тӀеоьхуш ду. Яъни хаддаза боху, саццаза боху, тӀетта тӀеоьхуш ду боху, дерриге а оцу متتابعة бохуш деш маьӀнаш ду уьш. ومن أعظمها, оцу Дала деллачу ниӀматашха уггаре а доккханиг, уггаре а ладомениг, وجود العلماء الربانيين, раббани Ӏелам нах хилар ду. Раббани Ӏелам стаг мила ву? Иза нахана кегийра Ӏилманаш хьоьхуш верг ву-кх, ша уьш даккхийчарна тӀе бахале хьалха. Жим-жимичарна тӀера дӀа а долуш, киг-кигичарна тӀера дӀа а долуш, хьалха деза-дезачарна тӀера дӀа а долуш, цул тӀаьхьа бен даккхийчарна тӀе а ца богӀуш, адам дӀадуьгуш берш бу уьш. ومن أعظمها, оцу АллахӀа вайна делла дуккха а долу ниӀматашха уггаре доккханиг وجود العلماء الربانيين, раббани Ӏеламнах хилар ду. والأخذ عنهم, цаьргара Ӏилма хьаэца йиш хилар ду. والاستفادة من سمتهم, церан дикачу амалех, гӀиллакхех, хазачу куьцех пайда эца йиш хилар ду. Самт боху дика амал, хаза куц боху ду. والاستفادة, пайда эца йиш хилар ду, من سمتهم, церан дикачу амалех. فوجود العلماء, ткъа Ӏеламнах хилар, حياة للقلوب, дегнашна дийна латтар ду хьуна, قبل الأبدان, догӀмашла а хьалха. فوجود العلماء حياة للقلوب, Ӏеламнах хилар уггаре хьалха дегнашна чохь са латтар ду хьуна. Са латтар ду хьуна, قبل الأبدان, догӀмашла а хьалха. وقد من الله جل وعلا علي, сийлахь везачу АллахӀа суна дика дина, بالحضور لبلاد التوحيد والسنة, тавхьид а, суннат а даьржина болчу махка кхачарца. И мохк المملكة العربية السعودية бу. حرسها الله, АллахӀа Ӏалашбойла, ларбойла и мохк. عام 1410, 1410-гӀа шарахь дара ша цига кхаьчча хенахь. Оцци кхачарца АллахӀа шена дика дина, боху цо. وزادت المنة منه. Дала шех бина къинхетам кхин а совбелира, جل وعلا. Оцци кхачавар цхьа къинхетам, цхьа дика дара Дала шена дина. وزادت المنة منه, оцу Делера и шех бина къинхетам кхин а совбелира, маца, برؤية شيخنا, вай шайхга шен аьтто баларца, ووالدنا, вай ден метта волу, العلامة الحبر, гӀараваьлла Ӏилманча волу, الشيخ صالح ابن فوزان ابن عبد الله الفوزان. Яъни, оцу махка кхачарца дика дира шена АллахӀа. Оцу тӀе кхин а къинхетам бира цо шех, оцу шайхана тӀекхача и га шен аьтто барца, боху цо. غفر الله له, АллахӀа оцу шайхана гечдойла, ولوالديه, цуьнан ден-нанна а гечдойла, ولجميع المسلمين, берриг бусулба нахана а гечдойла. فالتصقت بدروسه, цо луш йолчу дурусашца уьйр лецира ас. وحضرت عنده, и волче эхавуьйлира со. حفظه الله, АллахӀа Ӏалашвойла иза, منذ ذلك الوقت, оцу хенна тӀера, إلى يومي هذا, хӀокху сайн ден тӀе кхаччалц. فالتصقت بدروسه, цуьнан дурусашца уьйр лецира ас. И бохург ду, дӀа ца хедаш, цо луш йолу дуруш яц, оцу тӀехь дакъа лаца вуьйлира со бохург ду. فالتصقت بدروسه бохург, цуьнан дурусашкахь уьш хьаоьцуш, охьахуьйшуш, цаьрца уьйр лаьцна, царех дӀа ца хедаш, дӀа ца къаьсташ, дӀавахара ша боху. وحضرت عنده, и волче эхавуьйлира ша, حفظه الله، منذ ذلك الوقت, оцу хенна тӀера, إلى يومي هذا, хӀокху сайн ден тӀе кхаччалц. И волче лелаш, цуьнан дурусашкахь дакъа лоцуш лелира ша боху, أستفيد من علمه, цуьнан Ӏилманах пайда а оьцуш, وسمته, цуьнан хазачу амалех, хазачу куьцех пайда а оьцуш, وبصيرته, цуьнан кхетамах, хьекъалах пайда а оьцуш, حفظه الله, АллахӀа Ӏалашвойла. فكانت المنة والنعمة من الله جل وعلا, АллахӀа шена шех бина и къинхетам а, АллахӀа шена делла и ниӀмат а, كبيرة, чӀогӀа доккха дара. كما قال بعض السلف, цхьаболу салафаша ма-аллара, шена Дала динарг доккха ниӀмат хилар, Дала шех бинарг боккха къинхетам хилар, цунна тоьшаллина салафаша аьлла долу дош далош ву хӀара. إن من نعم الله على العبد, АллахӀа лайна динчу диканех ду, АллахӀа лайна деллачу ниӀматех ду, إذا نسك, и лай Ӏибадат дан волавелча, أن يوفق لصاحب سنة, суннат лелош волу стаг вуй, оцунна и тӀенисвар. Цхьа стаг Ӏибадат дан волавелча, Далла гӀуллакх дан волавелча, Далла гӀуллакх деш болу некъ эцна, Ӏибадат некъ эцна и араваьлча, нагахь санна цӀенна юкъахь бидӀаташ доцуш, суннат лелош волу стагана и тӀенисвеллехь, и шен Ӏибадат хӀума а цуьнгахула нисдеш, ша Далла деш долу гӀуллакх цуьнан хьехаршца нисдеш, иштта волчу стагана лай тӀенисвалар, иза Дала деллачу ниӀматех ниӀмат ду боху. وقد وفقني ربي, суна сан Дала гӀо дира, جل وعلا, لشيخنا العلامة المفضال, гӀараваьллачу вай оьздачу шайхана тӀенисваларехь. فجزاه الله عني, мифдал боху, оьзда а, дика а боху маьӀна ду, оьзда а, дика а боху ду. ТӀаккха цо аьлларг дарий оцу салафшийн къовл: إن من نعم الله على العبد إذا نسك боху, إذا تعبد боху дона, إذا نسك боху. إذا نسك боху, إذا صار صاحب عبادة боху ду. Делан цхьа лай, цхьа адам, Далла Ӏибадат деш, Далла гӀуллакх деш и дӀадоладелча, Дала оцу лайна, оцу Ӏабдан деллачу, динчу ниӀматех ду хьуна, أن يوفق لصاحب سنة, суннат лелош волчунна и тӀенисвар. أن يوفق لصاحب سنة боху дона аьлчи, и Ӏибадат дан волавелла волу стаг, суннатан тӀетоьттина волу стаг вуй, оцунна и тӀенисвар ниӀмат ду боху ду иза. يعني يوفق لصاحب سنة боху, يحملها على السنة. يحمله على السنة, и суннатан тӀетоьттина волу. يحثه على السنة боху ду, и суннат леладарна тӀехь сутара вен волу. وينشئه عليه, и суннатийн тӀехь и кхион волу стаг боху ду иза. ТӀаккха бидӀат лелош волчун, суннатехь доцург лелош волчун и тӀенисвелча, тӀаккха хӀун хир ду цунна? Цо хьехнарг лелор ду цо. ТӀаккха и бидӀаташ лелош хир ву, бидӀаташ лелийча, дакъазло хир ю цунна. Цундела стаг Далла гӀуллакх дан араваьллехь, цунна шайх валахь, устаз валахь, хьехархо валахь, суннат лардеш верг Дала нисвинехь, и Дала цунна дина ниӀмат ду. وقد وفقني ربي, суна сан Дала гӀо дира, جل وعلا, لشيخنا, вай шайхах дӀакхетарца, вай шайхана тӀенисварца ша, العلامة المفضال, Ӏаллама гӀараваьлла волу боху ду, المفضال оьзда а, дика а волу. Оьзда а, дика а волуш, гӀараваьлла волу вай шайхана ша тӀенисвар. فجزاه الله عني خير الجزاء. АллахӀа диканца бекхам бойла цунна, шена динчу дикан. وبدأت أسجل لفضيلته حفظه الله دروسه, оцу шайхан дурусаш а, وشروحاته, цуьнан шархьаш а дӀаяздан волавелира со. حتى بلغت عددا كبيرا. Дуккха а вовшах кхийтира тӀаккха и дӀаяздина долу дурусаш а, шархьаш а. وزادت المنة, Дала шех бина къинхетам кхин а совбелира, маца, بأنني كنت في ذلك الوقت, оцу хан чохь ша хилла хилар бахьаница, المسجل الوحيد لها, цо луш йолу дурусаш дӀаязъеш верг, مدخرا إياها, уьш дӀа а йохкуш, لعرصات القيامة, къематден майдан. Ӏарасат бохург مواقف الحساب бохург ду-кх, къематдийнахь Дала хьесап ден йолу меттигаш ю-кх уьш. وبدأت أفرغ هذه الأشرطة, и язйина йолу кассеташ хьаязъян волавелира ша боху, وأعدها كتبا, жайнашна уьш кечъеш, للطباعة, арахецийта. لما فيها, хӀунда аьлча оцу йинчу, оцу дӀаяздина долчу дурусашкахь, من العلم الغزير, шортта Ӏилма а дара, والبصيرة النافذة, кӀорга кхетам а бара. ورأيت أثناء ذلك, и дурусаш дӀаязъечу юккъехь, суна гира, من صبر شيخنا, вай шайхера собарах а, وحلمه, цуьнан кӀеда-мерза хиларх а, علينا, тхоьца, وتواضعه حفظه الله, АллахӀа Ӏалашвойла иза, цуьнан эсала хиларх а, الشيء الكثير, дуккха а хӀума. وقد أطمعني, со хьагвира, со марзвира, كرم والدنا وشيخنا, вай ден метта волчо а, вай шайхо а, حفظه الله, АллахӀа Ӏалашвойла иза, في طلب شرحه, цо дина долу шархь деха, على الأربعين النووية, Арбаин ан-Навави олуш долчу жайнан. لتنتفع به الأمة, уммате оцу жайнах пайда эцийтар дуьхьа. فأذن لي, суна пурба делира шайх, جزاه الله, АллахӀа бекхам бойла цунна, خير ما جازى به عالما ربانيا عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад цӀарах раббани волчу Ӏелам стагана ша бинчу бекхамах уггаре дика бекхам. وغفر له, АллахӀа гечдойла цунна, ولوالديه, цуьнан дена-нанна а гечдойла, ولمشايخه, цуьнан шайхашна а. وسميته, оцу жайнан ас цӀе тиллира, المنحة الربانية في شرح الأربعين النووية, Делера совгӀат, 40 хьадисах кхетош долу аьлла. فأسأل الله جل وعلا, аса АллахӀе доьху, أن يجزل لشيخنا المثوبة والأجر, вай шайханна комаьрша, мел ял далар, وأن يجعله إمام هدى ورشاد, бакъонан а, нийсонан а имам вар а, وأن يعز به, цуьнца бакъо чӀагӀъяр а, ويصلح, хьал тодар а, كما أسأله سبحانه, иштта сийлахьчу АллахӀе доьху ас, أن يغفر له, цунна гечдар а, ولوالديه, цуьнан дена-нанна гечдар а, ولأهل بيته, цуьнан цӀийнан охӀлунна гечдар а, ومشايخه, цуьнан шайхашна гечдар а. Иштта ас Деле доьху, وأن يحشره, и маьхьшаре валавар, تحت لواء نبيه الأمين, Амин, тешамениг аьлла цӀе йолуш волу шен пайхамарийн байракх кӀеллахь. وفي زمرة السابقين, хьалха хиллачийн тобанехь, مع الذين أنعم الله عليهم, АллахӀа шайна дика дина хиллачаьрца цхьаьна. من النبيين, пайхамаршца а, والصديقين, бакъ хиллачаьрца а, والشهداء, гӀазотан новкъахь кхелхинчаьрца а, والصالحين, дикачаьрца а, وحسن أولئك رفيقا, уьш бу-кх дика накъостий. وأن يجعل لي من الخير نصيبا, диканах сайна цхьа дакъа кхачийтар а доьху ас АллахӀе. وصلى الله وسلم وبارك, АллахӀера салават хуьлийла, салам хуьлийла, беркат хуьлийла, على نبينا محمد, вай пайхамар Мухьаммадна а, وعلى آله, цуьнан гергарчашна а, وصحبه, цуьнан асхьабашна а, وسلم تسليما مزيدا, оцу тӀе кхин а сов маршо а хуьлийла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. И яздина хилларг, и дешхьалхе, Ӏадил Мурси РифаӀи ву. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الشارح. Шархь дина волчу шайхо язйина дешхьалхе. الحمد لله, АллахӀан бу-кх хастам, رب العالمين, Ӏаламийн Дела волу. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فهذا الكتاب اسمه, хӀокху жайнан цӀе كتاب الأربعين, 40 хьадис жайна аьлла ю. اقتصر مؤلفه, и жайна яздинчо тоийтина, على 40 حديثا, 40 хьадис гулдина. لأنه ورد, хӀунда аьлча деана ду, في فضل من جمع للأمة 40 حديثا, хӀокху умматан 40 хьадис лардинчун хьокъехь хьадис. Яъни хӀокху умматан 40 хьадис лардинчун хьокъехь деана хьадис ду. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها, хӀокху шен умматан дин гӀуллакхах хьакхалуш долу 40 хьадис лардина верг, بعثه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа гӀаттор ву, يوم القيامة, къематдийнахь, في زمرة الفقهاء والعلماء, Ӏеламнехан а, фикъхӀ Ӏилманчийн тобанехь. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла: وكنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. Къематдийнахь цунна шафаӀат дийр ду ша, теш хир ву ша цунна. فالإمام يحيى بن شرف النووي, ткъа имам Яхья аш-Шараф ан-Навави олуш волчу Ӏелам стагана, أراد, лиъна-кх, أن يظفر بالأجر العظيم, оцу кепара йолу и йоккха ял шена яккха. أن يظفر, яккха, بالأجر العظيم, и йоккха ял. فاختار هذه الأحاديث الجوامع, тӀаккха цо иштта чулацаме долу хӀара хьадисаш хаьржина, في الآداب, гӀиллакхашха дуьйцуш, والأخلاق, оьздангаллашха дуьйцуш, والأعمال الصالحة, дика Ӏамалшха лаьцна дуьйцуш долу. فجمعها في هذا المؤلف الصغير في حجمه, хӀокху жимачу жайнахь гулдина цо уьш. لكنه, делахь а, жайна жима делахь а иза, عظيم في فائدته وفضله, шен дозаллехь а, пайданехь а Ӏаламат доккха ду. انتقاها, и хьадисаш цо хаьржина, من الأحاديث الصحيحة والحسنة, сахьихь даржехь долу, хьасан даржехь долу хьадисашна юккъера. ثم, цул тӀаьхьа, جاء الإمام ابن رجب, имам Ибн Раджаб веана, رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, فزاد عليها, оцу Нававис гулдинчарна цо кхин а тӀетоьхна-кх, عشرة أحاديث, 10 хьадис. فصارت, ткъа 10 тӀетохар бахьанехь, 50 حديثا, 50 хьадис хилла дӀахӀоьттина уьш. وشرح عليها في كتابه جامع العلوم والحكم. ЖамиӀул Ӏулум вал Хьикам аьлла цӀе йолу шен жайнахь оцу 50 хьадисан шархь дина цо. وهو, цо динарг, شرح حافل بالفوائد العلمية العظيمة, даккхийра Ӏилман пайданашха дуьзна ду. وهو شرح, и цо динарг шархь ду, حافل, дуьзна, بالفوائد العلمية العظيمة, даккхийра Ӏилман пайданех. التي لا تجدها في غير هذا الكتاب. Оцу жайнахь бен, кхечу жайнахь хьуна ца каро а тарлуш оцу кепара даккхийра пайданаш. فهو كتاب بحق, хьакъ долуш жайна ду иза, جامع, шена чулаьцна, للعلوم, Ӏилманаш а, والحكم, хьикматаш а, مفيد عظيم, пайде а, ладаме а. وهذا هو الأصل, иза дара бахьана, في جمع الأربعين حديثا, цо и 40 хьадис гулдарий. وهذا هو الأصل, асл бохург кхузахь бахьана бохург ду. Иза дара бахьана, في جمع الأربعين حديثا, имам Нававис 40 хьадис гулдарий. والإمام النووي رحمه الله, ткъа имам Нававих дерг вай аьлча, АллахӀа къинхетам бойла цунах, كان إماما عظيما, воккха имам хилла. متخصصا, говзанча а хилла иза, في مختلف العلوم, тайп-тайпанара Ӏилманашкахь. فكان متخصصا, ткъа и говзанча хилла, في الحديث, хьадис Ӏилманехь, والفقه, фикъхӀ Ӏилманехь, واللغة العربية, Ӏаьрб маттехь. وكان لمؤلفاته قبول, цуьнан жайнаш къобалдина тӀеэцна а ду, عند المسلمين, берриг бусалба нахана гергахь. وذلك, и цуьнан жайнаш къобалдина бусалба наха тӀеэцар бахьана, والله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву, لنيته الصالحة, цуьнан ният дика хиларна ду. وإخلاصه لله, цо ша бина болу къинхьегам цӀенна АллахӀан дуьхьа ихласца бина хилар ду, عز وجل. فكان لمؤلفاته, цо яздина долу, цо гулдина долу оцу жайнашийн хилла-кх الأثر العظيم, доккха маьӀна, боккха Ӏаткъам. ومنها, оцу цо гулдинчу жайнех ду хьуна, яъни и боккха Ӏаткъам бинарш дуй, доккха маьӀна дерш дуй, царех ду хьуна هذا الكتاب الأربعون, 40 хьадис аьлла шен цӀе йоккхуш долу хӀара жайна а. ومنها, оцу жайнех ду хьуна, яъни шайн أثر العظيم хилла долу жайнаш дуй, царех رياض الصالحين, ومنها, царех ду хьуна شرح صحيح الإمام مسلم олуш долу жайна а, имам Муслима сахьихь жайнан цо дина долу шархь. ومنها مؤلفات في الفقه. Иштта цуьнан жайнаш юкъахь ду хьуна фикъхӀ Ӏилманехь яздинарш, معتمدة في مذهب الإمام الشافعي, имам ШафиӀи мазхӀабехь бух лоруш долу. فهو, ткъа и имам Навави, إمام جليل, гӀараваьлла бохург ду, джалил, цӀе яххана бохург ду, лоруш бохург ду, воккха бохург ду, царех муьлхха маьӀна дичи мегар ду. فهو إمام جليل, иза гӀараваьлла, цӀе яххана, лоруш воккха имам хилла. وقد ألقى الله القبول لمؤلفاته, цуьнан жайнаш къобалдар тесна АллахӀа нехан дегнашка. وانتفع بها المسلمون, цуьнан жайнашха бусалба наха пайданаш а эцна. ولا يزالون يرجعون إليها, хӀинца а бу бусалба нах цуьнан жайнашна тӀетийжаш а, ويعتمدون عليها, царех бух бина Ӏаш а. ХӀунда? لما فيها, царна чохь долун дела, لما فيها, царна чохь хиларна, من العلم الغزير, шорта Ӏилма а, والفضائل العظيمة, ладаме дика агӀонаш а, ладаме дика белхаш а, ладаме дина белхаш а, والإتقان, говзалла а. فرحمة الله عليه من إمام جليل, АллахӀа къинхетам бойла оцу воккхачу имамах. مقدمة الإمام النووي. Имам Нававис «40 хьадис» цӀе йолу шен жайнан яздина дешхьалхе. الحمد لله, الحمد, хастам, لله, АллахӀан бу, رب العالمين, Ӏаламийн Дела волу. قيوم السماوات والأرضين, стигланаш а, латта а латтош волу. مدبر الخلائق أجمعين, дерриг халкъий Ӏуьналла деш волу, мел кхоьллинчу хӀуманий Ӏуьналла деш волу. باعث الرسل, элчанаш бахкийтина волу. صلوات الله وسلامه عليهم, АллахӀера салават а, салам хуьлийла царна. Элчанаш бахкийтина волу, إلى المكلفين, мукаллаф болчу нахе, لهدايتهم, уьш нийса новкъа нисба а, وبيان شرائع الدين, дин ахкамаш довзийта а, بالدلائل القطعية, сецна даьлла долу тоьшаллашца а, وواضحات البراهين, сирла долу баххашца а. Яъни بالدلائل القطعية боху, цхьа шеко йоцуш долу, сецна даьлла долу тоьшаллаш ду. واضحات البراهين боху, иза маьӀна долуш ду, сирла баххаш, цӀена баххаш, шеко йоцу баххаш. أحمده, ас цунна хастам бу, على جميع نعمه, цо мел деллачу ниӀматашна а, وأسأله المزيد, совбаккхар доьху ас цуьнга, من فضله, шен къинхетам а, وكرمه, шен комаьршо а. وأشهد, ас тоьшалла до, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела ца хиларца. الواحد, ша цхьаъ волу, القهار, доллучунна ницкъ кхочуш волу, الكريم, комаьрша волу, الغفار, гечдеш волу. وأشهد, ас юха а тоьшалла до, أن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад цуьнан лай а, цуьнан элча а, وحبيبه, цуьнан везнарг а, وخليله, цуьнан доттагӀа а хиларца. أفضل المخلوقين, Дала кхоьллинчех уггаре диканиг ша хилла волу, المكرم, Дала шен сий дина волу, بالقرآن العزيز, сийлахь долу Къуръан шена тӀе доссорца. المعجزة المستمرة على تعاقب السنين, тӀетӀа шераш дӀаэхарх, сац ца соцуш, муӀжизат хилла лаьттара долу. المعجزة المستمرة على تعاقب السنين, тӀетӀа шераш дӀаэхарха, Ӏаламат хилла, муӀжизат хилла лаьттара долу. وبالسنن, суннаташца а Дала ша сийлахь вина хилла волу. وبالسنن, до лакхахь элира цо, цу тӀе Ӏатф до хӀара, المكرم بالقرآن العزيز аьлла. Сийлахь долу Къуръан шена тӀе доссорца шен сий дина волу аьлла. И цунна тӀе ду-кх хӀара. وبالسنن المستنيرة, серло луш долу суннаташца а ша сийлахь вина хилла волу. Серло луш долу суннаташ стен делла цуьнга? للمسترشدين, нийсо лоьхуш, нийса новкъа нисбала лууш болчарна. المخصوص, Дала ша къастийна хилла волу, بجوامع الكلم, боккха чулацам болуш, кӀеззиг дешнаш алар даларца. وسماحة الدين, сийлахь деза динца а. المخصوص, Дала ша къастийна волу, بجوامع الكلم, доцу дош боккха чулацам болчу дешнашца а, доцу дош дуккха маьӀнаш долу дешнашца а, وسماحة الدين, сийлахь дезачу динца а. صلوات الله وسلامه عليه, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, وعلى سائر النبيين, кхиболу массо а пайхамаршна а хуьлийла, وآل كل, царех хӀоранна а гергарчарна а хуьлийла, وسائر الصالحين, иштта кхидӀа болу дикачу нахана а хуьлийла. أما بعد, цул тӀаьхьа, فقد روينا, тхоьга кхаьчна, عن علي بن أبي طالب, Абу ТӀалиб кӀант Ӏелас элира аьлла, وعبد الله بن مسعود а, ومعاذ بن جبل а, وأبي الدرداء а, وابن عمر а, وابن عباس а, وأنس بن مالك а, وأبي هريرة а, وأبي سعيد الخدري а, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна, من طرق كثيرة, дуккха а зӀенашкахула, بروايات متنوعات, тайп-тайпанара риваяташкахула а хьакхаьчна тхоьга, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها, сан умматан динах хьакхалуш долчу хӀуманна хьакъехь долу 40 хьадис лардина верг, بعثه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа гӀаттор ву, يوم القيامة, къематдийнахь, في زمرة الفقهاء والعلماء, Ӏелимнехан а, фикъхӀ Ӏилманчийн а тобанехь. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла: بعثه الله فقيها عالما, АллахӀа факъихӀ а, Ӏелим стаг волуш гӀаттор ву иза. وفي رواية أبي الدرداء, Абу Дардаан риваятехь ду: وكنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. Ша къематдийнахь цунна шафаӀат дийриг а теш хир ву. وفي رواية ابن مسعود, Ибн МасӀудан риваятехь ду, قيل له, цуьнга эр ду аьлла: ادخل من أي أبواب الجنة شئت, ялсаманин неӀаршка хьайна луучу неӀарехула чугӀо аьлла. وفي رواية ابن عمر, Ибн Ӏумаран риваятехь деана: كتب في زمرة العلماء, Ӏеламнехан тобанехь дӀаязвийр ву иза. وحشر في زمرة الشهداء, шахӀидийн тобанехь а маьхьшаре а валор ву иза. واتفق الحفاظ, хьуффаз цӀе йолуш болу хьадисан Ӏилман говзанчашийн барт хилла-кх, على أنه حديث ضعيف, и дийцинарг даӀиф хьадис хилар тӀехь. وإن كثرت طرقه, цуьнан иснадаш мел дукха елахь. وقد صنف العلماء رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла оцу Ӏеламнаха, АллахӀ реза хуьлийла царна, Ӏеламнаха яздина في هذا الباب, хӀокху декъехь, яъни 40 хьадисехь, ما لا يحصى من المصنفات, дагардан а тарлур доцуш дукха жайнеш. فأول من علمته صنفه, цу кепара жайна яздина суна вевзаш волу уггаре хьалхарниг ӀабдуллахӀ ибнул Мубарак ву, ثم цул тӀаьхьа Мухьаммад ибн Аслам ат-ТӀусий ву, العالم الرباني, Раббани Ӏалим аьлла шен цӀе йолуш волу. ثم цул тӀаьхьа Ал-Хьасан ибн Суфьян ан-Насави ву, وأبو بكر الآجري ву, وأبو بكر محمد بن إبراهيم الأصبهاني ву, والدارقطني ву, والحاكم ву, وأبو نعيم ву, وأبو عبد الرحمن السلمي ву, وأبو سعيد الماليني ву, وأبو عثمان الصابوني ву, وعبد الله بن محمد الأنصاري ву, وأبو بكر البيهقي ву, وخلائق, кхин дуккха Ӏеламнах бу, لا يحصون, багарбан ца тарлуш, من المتقدمين, хьалха дӀабаханчех бу, والمتأخرين, тӀаьхьа хиллачех бу. وقد استخرت الله تعالى, истихарат деш, АллахӀе вирзира со, في جمع 40 حديثا, 40 хьадис гулдан шен кхолладелла долчу нийят хьокъехь. اقتداء بهؤلاء الأئمة الأعلام, اقتداء тӀаьхьавозуш, بهؤلاء الأئمة الأعلام, оцу гӀарабевллачу имамашна, وحفاظ الإسلام, ислам лардархошна тӀаьхьавозуш. وقد اتفق العلماء, Ӏеламнехан барт хилла, على العمل بالحديث الضعيف, даӀиф хьадисаца Ӏамал ян мегаш ду аьлла, في فضائل الأعمال, езачу Ӏамалшкахь. مع هذا, иштта и доллушехь, فليس اعتمادي على هذا الحديث, шен тӀетовжар даӀиф хьадисан дац хьуна боху. بل على قوله صلى الله عليه وسلم, ша тӀетовжуш дерг элчан дош ду хьуна, في الأحاديث الصحيحة, сахьихь долчу хьадисашкахь деана долу. ليبلغ الشاهد منكم, шух кхузахь волчо дӀакхачадойла, الغائب, кхузахь воцучуьнга. Ша дуьйцург ду-кх иза. Ша дуьйцуш долу хьадис, ша беш болу хьехамаш, шен насаихьаш, васаяш ду-кх цо дуьйцурш. الشاهد кхузахь волниг ву, الغائب цигахь воцург ву. Цундела боху цо: ليبلغ الشاهد منكم, кхузахь волчо шух дӀакхачадойла ша дуьйцург, الغائب, кхузахь воцучуьнга. И цхьаъ ду ша тӀетийжаш дерг, хӀара хьадис гулдарехь, хӀара жайна гулдарехь. وقوله صلى الله عليه وسلم, элчан хӀара дош ду: نضر الله امرأ, АллахӀа стагана хазахетар дойла, سمع مقالتي, ша аьлларг хаза а хезна, فوعاها, шена ма-хаззара и дагахь а латтийна, فأداها, и кхечарна дӀадовзийтина, дӀакхачийна волчун, كما سمعها, шена и ма-хаззара. Яъни, نضر الله امرأ, АллахӀа стагана хазахетар дойла, سمع مقالتي فوعاها, ас аьлларг хаза а хезна, и дагахь а латтийна, فأداها, и дӀакхачийна волчу, كما سمعها, шегара шена ма-хаззара. ثم, цул тӀаьхьа, من العلماء, Ӏеламнахана юккъехь ву, من جمع الأربعين, и 40 хьадис гулдинарг, في أصول الدين, дин баххий хьокъехь долу. وبعضهم, церан цхьаболчара, في الفروع, дина генашха дерш гулдина. وبعضهم, цхьаболчара 40 хьадис, في الجهاد, джихадах дуьйцург гулдина. وبعضهم, цхьаболчара, في الزهد, дуьненах букъ тохарах долу 40 гулдина. وبعضهم, царех цхьаболчара, في الآداب, гӀиллакхех дуьйцуш 40 гулдина. وبعضهم, цхьаболчара, في الخطب, хьехамех дуьйцуш 40 гулдина. وكلها مقاصد صالحة. Ткъа и дина долу белхаш дерриге а дикачу ниятца дина ду, дикачу Ӏалашонашца дина ду. رضي الله, АллахӀ реза хуьлийла, عن قاصديها, и гӀуллакхаш дан Ӏалашо хиллачарна. وقد رأيت, сан ойла хилира, جمع 40, 40 хьадис гулдан, أهم من هذا كله, оцу дагардина долу дерригенал ладаме а долуш. وهي 40 حديثا, ткъа ша дагалаьцнарг 40 хьадис ду, مشتملة على جميع ذلك, и хьалха яздина долу дерриг жайнаш цхьана шайна чу а лоцуш долу. وكل حديث منها, и ша дагалаьцна долу хьадисашха хӀора хьадис, قاعدة عظيمة, боккха бух лоруш хила дезаш ду, من قواعد الدين, дин баххех. وقد وصف العلماء, Ӏелимнаха дийцина хила дезаш ду, كل حديث منها, оцу ша дагалаьцна долу хьадисашха хӀора хьадис, بأن مدار الإسلام عليه, исламан бух бу иза аьлла. أو هو نصف الإسلام, я исламан ах ду иза аьлла. أو ثلثه, я исламан кхоалгӀа дакъа ду иза аьлла. ونحو ذلك, иштта кхечу дашнашца а хастийна хӀума аьлла хила дезаш ду цара оцу ша гулдина долчу хьадисашха лаьцна. ثم, цул тӀаьхьа, ألتزم في هذه ال40, ша гулдеш долу 40 хьадисехь ша лардийр ду, أن تكون صحيحة, уьш хӀора а сахьихь хилийтар. ثم, цул тӀаьхьа, ألتزم, ас лардийр ду, في هذه ال40, оцу 40 хьадисехь, أن تكون صحيحة, уьш сахьихь дерш хилар. ومعظمها, царех дукхахдерш, في صحيحي البخاري ومسلم, Бухари, Муслим чохь ду шен. وأذكرها, ткъа и хьадисаш ас дуьйцур ду хӀокху жайнахь, محذوفة الأسانيد, иснадаш юкъахь юьтуш. Иснадаш юкъахь хӀунда юьтур ю? ليسهل حفظها, уьш дагахь Ӏамо атта хилийта а, ويعم الانتفاع بها, царах пайда массеран а эца йиш йолуш хилийта а, إن شاء الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀана лаахь. ثم, цул тӀаьхьа, أتبعها بباب, жайна чекхдаьлча, цхьа баб, цхьа дакъа яздийр ду ша, في خفي ألفاظها, маьӀна хала кхеташ долу эза юккъера дешнашах кхетош. وينبغي لكل راغب في الآخرة, эхартахь дикане сатуьйсуш волчу хӀоранна тӀехь ду-кх, декхар ду-кх, أن يعرف هذه الأحاديث, хӀара хьадисаш довзар. ХӀунда? لما اشتملت عليه من المهمات, оцу хьадисашкахь болу ладаме, коьрта, чӀогӀа оьшуш болу кхетамаш бахьанехь. واحتوت عليه من التنبيه على جميع الطاعات, массо а тайпа долу Далла муьтӀахь хиларш тӀехь цара чулаьцна йолу само бахьанехь. وذلك, ткъа и цаьргахь долу и ладамалла, и коьртаналла, уьш Ӏамо дезар, цара хӀун боху хьажа везаш хилар, и церан чулацам бовза гӀерта везаш хилар, ظاهر, гуш хир ду-кх, لمن تدبره, цуьнан ойла йина волчун. وعلى الله اعتمادي, сан тӀетовжар АллахӀана ду, وإليه تفويضي, сан болх Цуьнан карлуш бу, واستنادي, иза иштта ду, واستنادي, сан тӀетовжар Цунна ду, وعلى الله اعتمادي, сан тӀетовжар АллахӀана ду, وإليه تفويضي واستنادي, сан болх Цуьнан карлуш бу, وله الحمد والنعمة, хастам Цунна бу, ниӀмат Цуьнгара ду, وبه التوفيق, тавфикъ Цуьнан гӀоьнца хуьлуш ду, والعصمة, къинойх ларвалар а Цуьнан гӀоьнца хуьлуш ду. وبه التوفيق والعصمة, аьтто хилар а, къинош ларвалар а Цуьнан гӀоьнца хуьлуш ду. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.